Konsultasi Agamo. Basamo Ajo Sutan jo Buya. Lah sudah Sutan solat mah? Eh, bah, kan lamo-lamo bana. Yo, solat tu sasuai mah jo niaiknyo, rukunnyo. Oh, lai. Niaik jo rukun, syarat jo wajibnyo harus terpenuhi tu. Ma ndak ado nampak tadi solat langsuang jo model ko nyo. Urang kalau solat tu, yo dibacoan dulu niaik tu. Kalau ndak dibaco niaik tu ndak tantu solat nan dikarajoan tu. Oh, baitu. Yo. Sia lah nan manyabuik ndak baniaik awak solat? Ah, caliak dek Sutan di dalam kitab Tuntunan Solat Lengkap. Tuntunan Solat Lengkap tu, yo lengkap di situ. Iyo. Nah, jadi awak ko kan a'maluna binniat. Ah, tu amalan awak tu tagantuang niat. Kalau ndak ado niat, cek ka iko sajo awak tu, salah awak namo tu panek-panek ritual ka ateh ka bawah jo awaknyo, niat awak tadi ndak ado. Nah, urang kalau ka solat tu, badatangan niat dulu. Kana nan banamo sabalum disabuik banamo, sia nan punyo namo tu. Manghadap awak ka kiblat. Iyo, iyo. Niat awak tu. Iyo, ya. Namo sia nan disabuik. Ayo. Katiko awak ka solat tu, ditinggaan dunia ko dulu, dilupoan sadonyo. Jadi fokus awak. Iko langsuang jo model ko nyo tu. Ni ado solat zahir, ado solat batin, ya. Ado solat batin. Iyo. Kalau Sutan, solat lahir batin jo. Eh, baa lah ko lahir batin, Sutan, ko lah langsuang tu, lah kateh ko ka bawah, tu sajo. Iyo. Inyo niaik tu ndak paralu dilafalkan doh, Jo. Yang niaik tu pekerjaan hati, bukan pekerjaan lisan. Iyo, kalau misalnyo Sutan tu kok Sutan jadi imam, ambo sabagai makmum, tantu ndak tahu ambo nan Sutan apo tu, cik kuik-kuik ambo jadi. Iyo, iyo, kalau imam takbir, kan makmum takbir. Iyo, solat nan dikarajoan tu ndak tahu awak doh. Kan lai jahil tadi, misalnyo kini urang azan lah. Nah, contoh kini ya. Sabanta lai urang zuhur. Ya. Kan lah tahu awak kini, solat zuhur beko. Ha, ditanyo dek urang, "Ah, kama tu?" ceh. "Ah, solat zuhur lah awak dulu." Kan lah basabuik tadi. Inyo samo jo apo mah, Sutan. Misalnyo, Sutan datang ka ambo. Sutan ka mintak pitih ka ambo kan, pitih Sutan ado dek ambo. Tibo sajo Sutan, niang-niang sajo Sutan ndak Sutan sabuik tu ndak bagian. Ah, itu kan ndak amalan doh. Tu nagih utang. Oh, kalau awak managih utang, yo disabuik. Ma pinjaman ajo batang. Itu, tapi solat ko utang nan kecek ustaz bacaramah, utang awak kepada Allah. Tu awak sabuik kan, sengajo aku mambayar utang solat, mambayar utang solat. Ha, kan itu. Ah, iyo, iyo. Jadi Sutan tu harus dikaji sadonyo. Nah, kini ambo batanyo lo ka Ajo lai. Kok iyo sadonyo amal ko harus diniaik-an? Ya. Ado hari Jumaik katidiang lewat tu. Ya. Kan ado tigo tu nah. Ya. Ado lubang anak yatim, sosial, masajik, TPA. Ya. Nah, niaik jo. Eh, sedekah dari rumah kalau sengajo mau. Nah, kan di situ. Ah, katiko di solat tadi kecek Ajo harus dihadirkan niat. Eh, sebabnyo siat solat ko tiang agamo, nan lain tu kok ndak no niat ndak ado. Oh, solat ko kan dek tiang. Iyo. Ha. Jadi, nan kotak impak tadi, ko nan anak yatim, ah, itulah ko nan TPA, ko nan musajik. Jadi, bamasuakan se. Masuak ni. Ah. Tapi kecek Ajo tadi, amaluna binniat bah tadi. Sutan alun paham tu, cubo kito tanyo ka Buya. Ah, Buya nan lah jaleh dinyo masalah tu, caliak Buya ko kan ajo niaik apa dek baliau. Ah, iyo. Tapi nyo beko dulu ah, jan beko ajo saketek-saketek kilapiah, saketek-saketek kilapiah, jan tu lo beko eh. Ya. Nyo ndak sadonyo di agamo ko kilapiah tu. Ha. Dan awak harus mangarati lo, a tu nan kilapiah. Eh, kalau ambo sabagaimano nan diaja dek guru ambo dulu, itu nan ambo karajoan. Nah, oke lah, kini kito tanyo ma nan batua, ha, kan itu. Oh, itu jadi. Nah, jadi kan duo pandangan awak kini ko. Ya. Ajo manuduah Sutan tadi ndak baco niaik, dah kan? Ndak ado niaik, ndak nampak ambo Sutan baco niaik. Nah, padahal Ajo pun mamasuakan impak ka dalam katidiang hari Jumaik, ndak jo baniaik dah. Baniaik, ma ndak ambo bacoan, kan, kok. Ha, jadi baa tu, Buya? Oh, iyo. Nampak ko lah samakin sengit mah. Iyo deh, Buya. Awak sasamo, samo baduduak, samo masuak. Iyo. Awak lah tigo kali mangkek-kek ko, inyo langsuang nyo mulai ko ndak ado nyo niaik. Iyo. Awak lah diengkol-engkol dulu gitu kan. Ya, mari kito caliak. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik petunjuk, petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallu kama raaitumuni usalli. Ya. Salatlah kamu sebagaimana aku salat. Sallu kama raaitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana Nabi salat, tapi bukan sebagaimana Nabi pakai usalli, ndak. Itu kan yusolli bacanya dia. Nah, memang jalan. Usalli itu artinya aku salat. Oh. Bukan usalli. Sengaja aku. Ndak, bukan itu. Usalli itu aku salat. Sallu kama raaitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana aku melihat, sebagaimana engkau melihat aku salat. Ya. Usalli, aku salat. Nah. Jadi, nan patuik wak jadikan contoh kan Nabi. Ya. Ya. Baa salat Nabi, baa nyo mamulai. Bilo langsung takbiratul ihram. Ndak ado dalam riwayat Nabi katiko itu, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, yulaffaz sautahu. Ya, bi usalli la. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam melapaskan suara niatnya. Ndak ado. Ha, kalau begitu niat ko apo? Di ma latak niat? Iko nak dudukan. Apokah niat ko harus basuaro, wak? Ya. Apokah niat ko harus ndak basuaro di hati? Ha, ruponyo dikaji dalam sacaro bahaso, ulama mangkajinyo, an-niyat mahalluha al-qalbu. Ah, kan dia jo. Niat itu letaknya di hati. Ah, tapi baa kok ado urang baco-baco model tu, ya? Itu pandapek. Ado nan bapandapek model itu. Tapi bukan dari Nabi. Ya, di kalangan ulama ado nan pandapek. Tapi nan di sunnah Nabi, kito tidak menemukan nan model tadi. Kalau Ajo kini, sunnah atau kecek ulama? Dek awak tu, dek ado pandapek, pandapek tu awak nan tahu tu itu karajo. Ah, iyo, iyo. Jadi nan sunnahnyo tu, niat letaknyo di hati. Cubo Ajo, kalau Ajo bayangkan, kalau sempat niat ko mesti letaknyo di lidah, ya, pasti awak kama-kama pai mangecek sorang. Tu iyo, ya. Ai, abang kasih itu, ya. Manga kok ngecek-ngecek surang lo, ya? Ya, ambo pai makan ciek dulu. Oh, niat, ya? Niat makan, ya. Ambo pai buang aia ciek dulu. Ya. Kalau langsung takana dek awak paruik lapa, awak bermaksud untuk makan, tu lah baniat makan nak. Ya, walaupun ndak awak lapaskan. Ya, tapi kan model pandapek ambo tadi, Buya, nan dilafazkan ko niat untuk solat, sabab solat ko dek tiang agamo kan tu, ya. Niat tu mencakup sado pakarajoan. Saluruh amal, innamal a'malu binniyat, hanyo sajo amal tu sangat terkait dengan niat. Apo niat awak? Nah, itu ndak ado, niat itu adalah karajo ati, ya, bukan karajo lidah. Andai kato niat karajo lidah, tabukak rasio dek urang. Iyo, iyo. Ya. Muncul hasad ko nak, Buya. Ya. Tabukak rasio awak dek urang sadonyo. Direkamnyo dek urang beko. Ya, atau diduluannyo dek urang, ya. Kemudian jadi beban dek awak. Yo, contohnyo ado urang nyo ndak, salat jenazah ko ndak pandai nyo doh, niatnyo tahu nyo doh, ha, kan? Iyo, banyak tu urang tu, Buya. Jadi beban dek nyo. Manga kok amak ndak sato salat jenazah ko, Mak? Itulah yuang ndak tahu amak niat dari yuang. Iyo tu. Ah, tu lah kawan-kawan amak banyak kini nan iktikaf di musajik bulan puaso ko. Atau amak manga ndak pai? Ndak tahu amak niat ado yuang. Ha, iyo. Jadi barek jadinyo. Oh, iyo, ya. Padahal katiko awak ingin menginginkan sesuatu, awak, ya, harus melepas niat. Itulah dianggap awak berniat. Awak menginginkan, awak melazimkan sesuatu untuk awak karajoan, berarti awak lah baniat. Bisa jadi niat ko di karajoan, bisa jadi indak kan ko. Iyo. Nah, itu. Nah, itu nan malapaskan tadi tu pandapek, pandapek ulama. Nan iko ko, secaro fikihnyo, sunnah Nabi, secara sunnahnyo, sesuai nan dikarajoan Nabi. Nah, sesuai nan Nabi ndak pernah tadanga ado riwayat Nabi tu malapaskan niat. Ah, tapi kalau mangarajoan pandapek tadi badoso pulo tu, ya? Karajo pandapek, kalau ado nan kecek Nabi, kalau artinyo Nabi ndak mangarajoan itu, rancak nah baliak kapado hukum asalnyo baliak. Sesuatu yang ndak dikarajoan Nabi, ndak awak karajoan. Kalau karajoan tu, baliak. Rugi awak tibo. Baliak ka masa. Tunggu dulu, Jo. Nyo bekonyo salah tafsir beko mah, Buya. Segala sesuatu yang ndak dikarajoan Nabi. Iya. Ko blunder ko. Iya. Nah, mukasuiknyo tu, sagalo sesuatu nan indak dikarajoan Nabi dalam ibadah. Nah. Iya, iya. Nabi kan ado ngarajoan buek pesawat, dan nyo ka sinan pai beko mah, Buya. Iya, iya, iya. Dalam ibadah. Nyo dalam ibadah. Jadi, nan ka dicontoh Nabi ko, kalau ndak pernah dikarajoan Nabi, berarti tu ndak ibadah, ndak ado amali awak. Makasuiknyo dalam pakaro agamo. Oh, jadi awak masuak TV, awak masuak apa, pakai lampu ko? Kalau ado maso dulu kameramen, mungkin Nabi ndak ka perlu, ndak ado Buya kini ko doh lai. Cukuik video tu diputa-puta. Nyo ado hikmah sado ajo. Nyampang kok ado video tu. Ancaklah awak mandanga video Nabi se lai. Tu ndak paralu Buya ceramah, ya? Ndak paralu Buya ceramah. Nabi ancaklah petunjuk Nabi deh. Kecek Buya deh mah. Sebaik-baik petunjuk, petunjuk Nabi. Nah, cuman dek bisitu lo lah Allah. Jadi makasuiknyo, sesuatu nan indak dikarajoan Nabi tu dalam ibadah jo. Di Nabi indak mancontohkan doh ado lafal niat. Nah, kini bisa juo ambo batanyo ka Jo itu ah. Doa iftitah sawak ka baco dak? Ya. Itu kan ado hadis e, Jo. Ado hadisnyo. Ko riwayat, ko sahabatnyo. Setiap-tiap bacaan-bacaan gerakan tu ado hadisnyo. Ado hadisnyo. Tapi nan untuak niat ko ndak ado hadis. Ko riwayat sia hadis e ko? Ya tu, kecek ambo tadi kok nan tadi baco Buya tu. Innama usolli. Usollu kama, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Oh, itu. Usolli, ya, tu. Oh, jadi usollinyo tu, padahal mangecek Nabi situ usolli itu sebagaimana kamu melihat aku solat, aku solat. Bukan pakai usalli. Ndak, nan aku solatnyo tu awak mancaliak Nabi, cak Nabi. Ndak lo usolli di situ tu dibaok ka diri awak doh. Aku solat situ, angkau mancaliak aku solat, kecek Nabi. Jadi, ndak iko dalil usolli doh, Jo. Kalau nan lain ado. Jadi, agamo awak ko dibangun di ateh kemudahan. Tadi dalam kecek, ado urang ndak baibadah gara-gara ndak tahu niat. Yo. Berarti barek bana bagamo tu. Makonyo, niat tu ado suatu yang takana dek urang, nan ka nyo karajoan, ya, itu tataniaik dek nyo. Berarti suatu yang akan nyo karajokan, nan nyo lazimkan untuk nyo karajokan, berarti nyo lah baniat untuk itu. Nah, contoh dek Jo, kan kecek Buya tadi, ado nan niat ko nyo karajoan, ado nan indak, kan baitu? Iyo. Kecek amak-amak tu. Oh, nak, amak ko ado pitih sajuta ko. Ya. Lah lamo amak taniek mah. Amak ka basadakah ka pondok pesantren Buya Faisal, caknyo. Bawakaf tu Ibnu Umar, Lubuk Aluang. Lah lamo amak taniek, baru kini bisa taapon di amak. Nah, berarti kan kalau niek lah lamo tu, baa caro ka malafal ka tu, Buya? Iyo. Iyo, ya. Nah. Sengaja aku baniaik lah lamo. Payah je, ya. Makonyo, batua cek Buya tadi, ado nan niek ko, nan bisa langsuang takarajoan, ado yang hanyo sabateh angan-angan dan cito-cito. Sabantuak awak baniaik ka pai umroh, pai naiak haji, padahal pitih lah ado, ya. Samo kecek urang pemuda, den baniaik untuak babini tahun bisuak, cek. Kan ndak paralu nyo lafalkan doh. Oh, iyo mah. Jadi, kalau seandainyo seluruh niat ko dilafazkan, Buya, ndak bisa Sutan nambah bini doh. Baa ka baitu? Iyo, pas tabaco niat, danga dek urang rumah. Iyo. Oh, ko lain niat. Tapi yo, bakecek Buya tadi memang batua juo, cek Jo batua juo. Baa baitu? Yo, barek awak dinyo jo. Mulai awak ka minum ko maniaik lo dulu, sangaja aku minum itu ah. Ka manyuok nasi, sangaja aku makan. Oh, tu dah banyak aku urang ngecek-ngecek sorang, cek Buya. Yo, sangaja aku tidur. Tapi mano nan bana, Buya, lah agak paniang lah mamikian. Iyo dek macam-macam caro aponyo, gai. Ma nan ka diikuti bana, Buya? Iyo, nah, kato, khairul hadi hadi Muhammad, sabagai petunjuk, petunjuk Nabi Muhammad. Mako, karano Nabi ndak ado malapaskan niat doh, ha, Nabi nan awak tiru. Ndak, karano ndak ado tontonannyo, contohnyo, nah, tu nan contohnyo nan awak tiru. Contoh dari Nabi ndak ado doh. Ko, tapi, dek Buya tu, yo, dek guru-guru awak bitu mulai dari SD, inyo lah manyampaikan ka awak, sabab kito mangikuti Al-Quran dan hadis. Ah, kalau itu. Ah, rancak lah Sutan jawek tu, nak. Ah, deh. Sabalum Buya manjawek, sabananyo Buya lah duduak kaji tadi tu, ah. Kalau Ajo batanyo, mana harus diikuti, Nabi lah, Buya lah jawek, Nabi. Ya. Tapi Ajo mambantah lah ciek lai, tu manga kok Buya awak dulu maaja. Ha, bia manjawek lai. Baa kok bitu. Sutan kan sempat lo jadi guru TPA dulu, Buya. Ya. Ha, banyak lo murid-murid Sutan lo. Yo, Sutan sato lo maaja. Nawaitu sauma ghadin. An ada. Ada iya. Ko so gua. Apa namo tu? Apa dek Sutan? Ya. Ah, doa solat bitu jo. Ya. Usolli fardaz zuhri. Ya. Arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati ma'muman lillahi ta'ala. Ah, Sutan aja tu ka murid Sutan. Ya. Nah, atu beko, bauduak lai. Nawaitu wudu'a. Ah, kini manga kok babedanyo? Tibo di wuduak nawaitu. Tibo di solat manga usolli. Palingnyo samo-samo ibadah. Bahkan ndak nawaitu. Manga kok ndak usolli ajo, pakai usolli bitu. Tapi nyo dek solat tadi, eh. Ya. Ah, tu manga kok ndak co itu, manga kok ndak nawaitu solah. Nah, jadi ruponyo Sutan maaja itu dulu. Nah, cuman Sutan ndak baraja-baraja jo, di-upgrade ilmu ko, eh. Ya. Nah, baco buku dulu, buku Tuntunan Solat Lengkap. Yo langkok di situ, tapi referensi dak ado. Ya. Tapi setelah Sutan mulai kuliah, agak mulai ditanyo dek dosen, "Ma referensi ang Tuntunan Solat Lengkap, Ustaz?" Dicampakan buku Sutan, Buya. Ko ndak referensi, kato, mahasiswa ko ndak iko referensi, kato. Nah, ado catatan kaki, ado nomor hadis, ado iko. Ah, cek dosen tu, ah, ko nan usolli ko, mano riwayat hadis ko? Ah, yo taparangah Sutan ni. Jadi, ruponyo awak ndak manyalahkan guru awak yang lamo tu doh. Guru awak nan lamo tu, sampai situ lo ilmunyo baru. Nah, awak kan disuruh awak rihlah dalam manuntut ilmu. Itu ndak, Buya? Ya. Rihlah awak manuntut ilmu bitu ah. Batambah taruih ilmu awak. Batambah ilmu awak. Ha, sehinggo, oh, macam tu ruponyo. Nah, jadi kini nan ka awak tanyo ka Buya lai jo. Di baa manduduak niat ko dalam ibadah, Buya? Ya. Apokoh memang awak harus dilafalkan, atau baa caro mampraktekkan niat di dalam ati tadi? Ya, sabab dek gara-gara malafazkan ko, Buya, ndak dilafazkan, awak ndak baco niat, cek urang. Dilafazkan, ya, awak pernah lo tamalu dulu deh, Buya. Ndak sadar je deh kan. Lah tabaco je pagi-pagi tu awak mandi, nawaitu ghusla kan. Katahuan dek kawan? Ah, katahuan. Tu tadanga dek urang kalua kan. Iyo, iyo. Ayolah, lasak lu nantu. Betul itu, ceknyo. Ya, dek gara-gara malafazkan niat. Kan? Sempat lupo awak malafazkan, ah. Ah, tu ah. Ah, mandi awak liak, ya? Lupo, mulai puaso, lupo malafazkan niat puaso, ah. Ndak sah puaso tu. Ndak sah puaso tu. Ya. Tu barek bana agamo. Tapi awak, ya, pernah taraso barek model tu dulu, ya. Eh, lupo macam niat tadi, mandi mau liak, Ustaz. Eh, sadangkan nan solat ajo nan sarupo Ajo sabuik tadi, baengkol bae istilah. Iyo, bengkol. Ah, banyak bitu tu, Buya. Imam lah mambaco, "Alhamdulillahirabbil alamin." Nan jamaah ko di balakang, Buya. Allah. Allah. Nah, kan barek jo tu. Ah, jadi baa caro ni, Buya? Ya, caronyo tu kalau payah bana awak gitu, eh. Payah bana, bahwasonyo niat ko lataknyo di ati. Jadi kalau Ajo ingin solat, kemudian tahu beko solat zuhur, ambo solat zuhur beko. Nah, awak tahu solat zuhur tu ampek rakaat. Ya. Baik, ada. Tangah urang azan, painyo awak ka musajik, tando awak baniat untuak solat. Jadi, ko tibo musajik, awak lah baduduak, tu lah langsuang sok masuak ka saf lah, itu sajo awak. Iyo. Ndak ado awak ucap-ucapan apo-apo. Ndak ado ucap. Ndak ado masalah di situ. Masalah. Kalau di ati awak, awak lah, anu, lah berlazim, melazimkan untuak solat. Itu tujuan awak ka pai masajik tu, ka pai solat, ya? Ha, itu. Ha, itu kalau masuak lah. Iyo. Kan tu ndak mungkin awak pai ka masajik tu, ka pai mata-mata, cek lu, ndak itu. Iyo. Tujuan awak dari rumah ka masajik tu lah niat awak untuak solat tu. Tapi ingek, innamal a'malu binniyat tadi, bisa jadi niat ka musajik, ado niat duo macam bantuak niat. Ya. Niat salat dan niat makasuik untuak salat tu karano siapo. Ha. Ya. Makasuik apo yo, ya? Jadi duo bantuak niat. Ya. Ya. Niat ibadah, itu salat tu sandiri. Ya. Nan ko diniat tujuannyo untuak sia. Ha, iko lai ikhlas tadi. Ha, bisa jadinyo niatnyo salat, tapi niat salat itu untuak ditujukan ka sia. Ado mungkin ka urang lain. Ha, iko namonyo riya atau syirik tadi. Ah, tu. Jadi, dek niat ko bisa kanai syirik lo awak gitu? Bisa. Syirik dalam niat, duo. Ya? Jadi, duo kanduang niat ko. Niat amal tu sandiri, nyo salat, niatnyo salat zuhur, nah, kan? Ya. Nan kaduo, niatnyo untuak sia salat. Objeknyo. Itu karano Allah, kan? Ah, nan biasonyo ndak pai-pai ka masajik ko doh, Buya. Ah, sudah tu danga urang azan. Ambo pai ka masajik kini ko, mudah-mudahan sobok jo sutan sinan beko lai dapek ambo minjam pitih. Ah, tu baru ya. Sobok nan sutan ko lai rutin ka masajik ko kan tu. Iyo. Kalau niatnyo hanyo dek karano utang ka masajiknyo, ha, itu nan nyo dapekan. Ah, nan solat, kewajiban solat tadi lai gugur tu. Lai gugur, tetapi dianggap inyo ndak murni, ndak ikhlas lah. Tapi kalau inyo dek sutan ado di musajik, ya, inyo salat, lah biasonyo salat ka musajik kan? Ya. Ya, biarlah iko bisa salat itu yang ditemui. Nah, jadi yang salah tu kalau asalnyo ka, dasarnyo ka musajik, tu. Dasar musajik hanyo karano inyo mancaliak sutan. Ha, itu karano di situ. Tapi inyo lah biaso jo salat. Ha, beko mutemu sutan ka musajik, anu lah baa dah. Berarti takanai je niat ambo misalkan, ari ka puaso, awak harus rajin wak solat ke. Ha, iyo. Dek karano masuak puaso. Iyo, rajin solat kan. Rajin wak solat. Alang ari indak. Alang ari indak. Ha, salah niat awak tu. Oh, padahal ha. Salat tu kan wajib, puaso, bulan puaso atau indak, salat tu kan wajib tadi. Jadi, duo bantuak niat tu. Niat dalam ibadah tu sendiri, kemudian niat tujuan, maksud lain. Tujuan karano siapo. Ha. Ya. Ah, kan jaleh dah jo tu, ah. Sanginik je galiak-galiaknyo nye. Ya. Tu makonyo, Pak, butuh kito rihlah dalam manuntut ilmu ko jo. Kadang kan ajo kan cuito lo. Ah, nan kaji jan dialih-alih. Ha, ko ado mah, Buya? Iya. Iyo, sabab dek Buya, dek Sutan, lah sajak dari ketek awak mangaji, lai ka mungkin jo guru awak disalah kan tu. Iyo, awak ndak manyalan guru. Ha, dari inyiak-inyiak awak tu nan nyo tarimo turun, turun, turun temurun. Ha, dari tu taruih. Ha, iyo. Tibo-tibo, kini, yo, buliah kecek nan gaek-gaek nyebuik, yo, alah, lah tibo lah agamo baru, kan itu, ceknyo, Buya. Bukan kaji ko nan agamo baru jo, tapi ajo nan baru mandanga. Nan kaji ko lah lamo didanga urang, lah lamo dibaco urang, ajo nan baru mandanga. Oh, itu yo sabab. Kaji ko lah 14 abad yang lalu juo. Yo, basobok dek kitab-kitab ko kaji ko. Yo. Hanyo sajo, jarang dibahas urang. Kalau awak baraja dulu kan ndak ado baco-baco kitab ko doh, Buya. Kok ado buku ketek sakadar ko aja nan caliak-caliak. Alun tamakan dang lah tu doh, cek. Ya, ya, ya. Ah, itu nan dimukasuik tadi tu, Jo. Ya. Jadi, kini ko tibonyo nak awak dialog co kini ko. Ya. Awak ndak manyalan guru awak doh, Jo. Awak manyalan diri awak. Baa kok ndak awak baraja, ya? Manga kok awak ndak amuah baraja? Nah, katiko awak baraja, bakecek pepatah urang Minang ko, co katak dalam tampuruang awak upo. Disangko awak hebat juo lah baguru di kampuang ko. Ya. Rupo katiko disipak tampuruang ko dek kabau, laweh duya ko ruponyo. Ya. Jadi, ruponyo ilmu ko ado nan labiah luas lai. Iyo, model dek Buya tadi. Banyak model masalah niat, se laweh model tu kan. Padahal awak maraso kaji nan awak parajahan salamo ko, alah bapucuak ka langik, lah baurek ka bumi gitu. Jadi tingganyo kini ko, nan di guru awak nan lamo, biasolah itu kaji di baliau. Nan diri awak dulu disalasaikan, diperbaiki, ya. Diperbaiki diri awak. Kok nyampang besok awak bisa lo pulang kampuang batamu jo guru, lai sempat lo awak bacarito, tu kapan dapek lo awak jo guru. Tapi nan guru ko jadi disalah-salahan pulo, biasolah. Tapi kalau aja model ko kan awak lah nyo kecek sasek, ya. Ah, lah salah kaji lo ang mah, ceknyo. Iyo, nyo memang sesuatu yang baru tu aneh di urang. Iyo. Aneh. Makonyo, dalam keanehan tadi, awak jalehan, awak manjalehan. Kalau Allah buka pintu hidayah, alhamdulillah. Kalau ndak, awak ndak usah masuk, kan. Sungsut agamo tu. Baa ko model ko ang yang solat ang kini. Ha, ko model ko Nabi katiko solat, takbiratul ihram, langsuang nyo. No, itu bisa jalehan ka urang. Baa ndak niat lai, niat lai. Niat cuma bedanyo, niat tu ndak balapaskan lai doh. Anu, ambo tahu solat ko zuhur, ambo tahu ampek rakaat, ambo mukasuik malakukannyo. Itulah niat. Iya. Mukasuik tadi. Kan urang bamukasuik ndak perlu inyo sampaikan mukasuik. Kan Allah tahu. Iya. Ha, kecuali kalau sekironyo berhubung dengan urang lain, inyo datang ka situ, apo mukasuiknyo, sampaikan ka urang lain. Nah, iyo, samo minta utang tadi, eh. Itu juo. Iya. Nikah kan, nikah ndak buliah niat di ati doh. Iya, harus dilafalkan aja, ya, sadonyo nan di ati niat doh. Iya. Baa kok lah pulang sang, ambo lah niat nikah ninyo tadi ni. Itu ndak sah dia. Ndak sah, ya. Iya, iya. Jadi kalau itu ya banyak dipelajari juo, Buya. Kadangan dek Buya kan itu, ya, wak, kadangan ka ditegor urang ko, eh. Entah dek awak, entah lai bana, entah indak, ndak ditegor, kadangan ndak sasuai doh. Contoh dalam solat, Buya, tibo-tibo awak lah sujud tu, nyo pacu dek Buya tu. Tibo di situ tagak, takbirnyo lah rukuak, lain tagak, lain jadi, dikajanyo awak nan rukuak tadi, Buya. Ha, ndak mudah tu doh. Sujud, ya. Langsuang nyo takbiratul ihram, kamudian nyo sujud lo. Kalau nyo masbuk. Ya. Ndak buliah nyo kaja lo, nyo baco dulu. Ha, misalnyo, kamudian Nah, ko salam tadi samo jawab, ya? Ndak. Jadi dikatokan, "Wa ma fatakum," apa yang tertinggal dari kamu, sempurnakanlah. A yang dapek, tunaikan. Awak dapek imam sadang rukuak, ya rukuak awak. Awak dapek imam sadang sujud, sujud awak. Nan tingga, nah, bayia. Diulang baliak ko? Iyo, tambah. Jadi, kalau awak sempat rukuak basamo imam, kan dapek awak rakaat. Ya. Tapi kalau awak ndak sempat batamu imam, lo batamu imam sadang iktidal, ya awak iktidal pulo basamo imam. Ya. Ah, cuman nan nampak juo di Sutan, Buya. Dek nyo tahu itu kan ndak taituang satu rakaat, Buya, mangalo sato-sato kan itu. Ya. Katiko lo imam sadang sujud di, Buya. Ndak nyo bae sujud di, Buya. Nyo tunggu tagak itu ah. Nah, nyo tunggu imam ko lah tagak ka rakaat kaduo atau ka rakaat salanjuiknyo, baru nyo takbir, Buya. Ai ko nan ko ma nan batua, Itulah, Buya? Ju'ilal imam liyu'tamma bih. Imam dijadikan untuk diikuti. Dalam apapun kondisinyo, diikutinyo. Ya, diikuti. Eh, ko kan dek mikian apo ka, Buya? Ah, ko ndak ka dapek dek awak dah, ceknyo, kan? Iyo kan tu. Iyo, dikajan ka bawah ko lah asam urat kan itu. Jadi, ngurang-ngurang asam urat, awak tunggu dek teh. Tunggu sajolah. Iyo. Ah, makonyo bagamo ko ndak jo aka doh. Tapi jo dalil. Tapi nan wajib bagamo urang baraka, Buya? Ah, iyo. Artinyo agamo, wajib bagamo urang baraka, tapi agamo ndak buliah diakakan. Oh, gitu. Ndak, mukasuiknyo manga bagamo tu yang baraka, sahinggo nyo bisa mambedakan mano nan sunnah, mano nan rukun, mano nan wajib. Mano nan perintah, mano nan perintah, mano larangan. Urang nan manjalankan agamo ko, urang nan ado beban, nah, urang nan baraka, nan baraka. Ya. Kalau ndak baraka nyo, berarti nyo sakik utak atau gilo, ndak wajib nyo ngarajoan. Terbebas ya, ya? Bebas. Ah, tetapi ndak lo namuah dimainan aka dalam tu. Ah, iya. Nah, di situ jo. Jadi memang paralu kito baraja awak, batanyo awak ka guru awak. Jadi, bukan awak manyalahkan nan lamo, tapi awak ma-upgrade ilmu awak nah itu, ya. Ah, iya. Awak manambah ilmu awak. Ya, sebab dek satangan adalah ko. Ado urang ko ditanyo dek awak, itu urang baraka apo urang indak baraka gitu. Baa ko ndak solat dah. Ya, cubo bayang dek ang, cik. Solat zuhur tadi ampek rakaat, itu ka itu je dibaconyo, cik. Solat asar, itu ka itu dibaco. Itu rancak sakali saminggu je awak lai, cik. Sakali saminggu, sok baco. Nah, itu nan main aka namonyo. Ah, itu urang ndak baraka main aka itu deh, ya. Iya. Jadi kalau iyo baitu jo, nyo bakarajo satiok ari kan cari makan juo mah. Ya. Kan tu mah. Mangapa karajo pagi ko? Ya, untuak ka dimakan. Bisuak pagi jo karajo kan ka cari makan jo. Manga ndak sakali sajo karajo untuak makan? Nah. Iya. Ah, itu kalau main aka tu juo. Iya. Yo, ketentuan salat tu ndak co awak, ndak manuruik awak, tapi manuruik Allah dan Rasulnyo. Diagiahnyo aturan. Kalau lah ndak ado Rasulullah ko peduli ka awak tentang salat ko, mungkin salat ko lah 50 wakatu dalam sahari. Nah, Nabi Isra Mi'raj, Nabi ko mangusulkan ka Nabi Muhammad, mintalah kekurangan. Umat mu ndak akan sanggup. Ndak sanggup untuak mangarajoan salat ko 50 kali. Akhirnyo naiak Nabi ka langik, turun liak. Sampai berapa kali Nabi naiak ka langik, makonyo salat ko jadi limo. Limo nan diwajibkan. Limo nan diwajibkan. Dulu 50 awalnyo. Nan limo ko, dek sayangnyo Allah ka awak, pahalonyo samo 50. Nah. Masya Allah. Alah ringan tu, ajo ka mintak ringan juo lai. Ah, pahalonyo nan samo jadi 50 ko, nan wajib ko, apo nan awak karajoan di rumah, apo nan masajik tu, ya? Ah, kalau untuak kaum laki-laki, apak-apak, yo, tantu labiah wajibnyo di musajik, nampak, manuruik pandapek nan kuaik. Ya. Di musajik. Karano Nabi ndak pernah maninggakan salat bajamaah. Musajik, tapi sakik pun beliau ka musajik. Musajik jo. Kemudian Abu Bakar jadi imam katiko itu. Ha. Adopun kaum wanita, nyo buliah mamiliah di rumah atau di musajik. Kalau aman dari fitnah, buliah ka musajiknyo. Tapi nan labiah utamo dinyo di rumah, ya? Ah, di rumah. Ya, sebab katiko Nabi mamarintahkan wanita ko solat di rumah, itu kan di Masajik Nabawi deh, ya? Iyo. Ah, padahal solat di Masajik Nabawi ko pahalo tu gadang di masajik awak ko lai. Iyo. 1000 mah. Ah, 1000. Ya. Tapi Nabi manyuruahan wanita ko solat di rumah. Ya. Berarti lebih utamo solatnyo di rumah daripado solat Masjid Nabawi, ya? Tapi katiko bini wak ingin painyo solat ka masajik, jan ajo larang. Eko nan dilarang kadangan kan dek apo ko, Ustaz? Ha. Apai mampromosian mukena kan ko, eh? Ah, iyolah. Kan lah jaleh dek ajo tadi tu, ah. Ya. Ya, pokoknyo kalau di Sutan, awak bukan mangkaji perbedaan. Ya. Tapi ma-upgrade ilmu awak untuak diri awak. Sabab yang ka mampertanggungjawabkan amaliah kito ko kan awak. Iya. Ndak lo ado sangkuik pauiknyo doh. Katiko murid salah, yang tanggung jawab guru. Nan guru tu lai lo isapnyo beko. Nan awak, awak lo jo. Ndak usah, oh, katiko ajo salah misalnyo. Ya. Den karano baguru jo Buya Faisal tu, tanggung jawab Buya Faisal, bari saran bulek-bulek ka Buya Faisal manarimo. Kok salah, kok alai ibadah ko, Buya nan tanggung jawabnyo situ je. Ndak bisa model tu. Mano amuah. Tapi awak kan tanggung jawab masing-masing terhadap diri awak. Tapi kok salah nan diaja dek guru awak? Nah, inyo, baru inyo mandapek pulo doso jariahnyo. Nah, tetapi awak harus men-upgrade harus ibadah tu, ya, batua atau indak nan diajanyo. Ah, tu. Tambah ilmu awak tu taruih. Karano ilmu agamo ko masih banyak nan awak ketahui lai. Banyak lai. Macam ambo kan, ambo, ya, kini kuliah sekian tahun. Masih banyak nan ketahui lai. Iya, iya. Kitab-kitab ulama jo, alun tabaco, paling 1% pun kitab, paling sacik 1% kitab ulama nan tabaco. Iya. Banyak kitab ulama. Dari 100% kaya, 1% telah tabaco, entah alun. Iya, nah itu. Jadi, tambahlah ilmu awak. Banyak hal-hal nan awak ketahui lah. Jadi, kito harap para pemirsa untuk terus menambah ilmu bak cek Sutan tadi. Ya, mungkin sesuatu tu lah ado, tapi karano awak ndak pernah mandanga atau jarang urang manyampaian, sehingga awak ndak tahu. Tibo-tibo katiko itu ado urang manyampaian, tacangang awak langsuang. Yo, itu kecek biak. Alah, masuak lo ilmu baru mah ini ko. Padahal yang sampaikannyo dalil kan? Ya. Ya. Kalau duduak nak. Itulah jaleh tu, ya. Jaleh tu mah. Nah, jadi alhamdulillah tu jo, ah. Jadi kok ado nanti urang nak batanyo, "Kok kaji baru mah jo?" Iyo, baru tadanga dek awak. Yo, baru ambo parajai lo. Ha, tapi kaji ko lah lamo. Ah, tapi batambah taruih mah, Buya. Ah, bilo Buya ulang lek, Buya. Oh, ulang lek, tanyo ka Buya. Ko sayuik nah rasonyo baru ka. Ya, ko baru masalah niaik baru. Duo tanyo baru ajo tadinyo. Satu masalah niaik, nan kaduo urang nan masbuk tadi. Tadi, ya. Nah, padahal ko panjang malah jo. Iya, iya. Kan ndak bosan-bosan jo awak tanyo jo Buya dah. Buya nyo lah ndak bosan. Ha, iyolah. Iya. InsyaAllah awak lain nak sambuang, awak lain wakatu lai. Iya, ko Buya dek ka pai, ya, ado acara lo kan. Iya, aktivitas. Yalah, makasih banyak, Buya. Ya, sama-sama. Masya Allah. Ya. Alhamdulillah jo. Oi sanak, nio balanjo? Yo di lapak Sero sajo.